Yo me acerqué a la música desde los 5 años. Yo estaba en primero. Me inspiro en el mar, los árboles, los sonidos, las mareas, las casas, las personas, todo. Yo soy cantante, pero también me gusta mucho la marimba. Me gustan mucho sus sonidos. Los seres humanos tienen misiones, tenemos misiones en la tierra. Unos tienen don de curar, de sanar, y lo hacen desde los hospitales, desde las clínicas. Otros tienen don de sembrar y van y siembran en el campo. A mí Dios me dio el don de ser músico, un animador, un servidor de la alegría, un mensajero de la música, de la alegría por el mundo entero. Buenaventura es la perla morena de todo el Pacífico, primer puerto de Colombia, tierra con la cual todos los habitantes del Pacífico nos sentimos íntimamente relacionados, ya que somos la misma comunidad que vino de África y se asentó en el Pacífico, y Buenaventura es un emblema para nosotros de lo que significa ser del Pacífico. Cuando Dios pensó en Buenaventura, estaba mirando una estrella. Por eso esta tierra pura, Él la hizo así tan bella, con paisajes naturales, con una bahía muy hermosa, selva y ríos serpenteantes que se mueven como una diosa. Eres tú, Buenaventura, mi reina maravillosa, porque entre todas las damas tú eres la más hermosa. La música del Pacífico me llena, me sabe a sabor. La música del Pacífico es muy llamativa, a nosotros los negros, ¿no? O sea, a ustedes. Vendo langostino, vendo piacuil, piangua, calamar. Estas cobillas son cobillas tradicionales. Los turistas vienen mucho aquí a buscar esta comida tradicional. ¿Cómo es el curulado? El curulado, hay el curulado, hay el curulado, hay el curulado. Me recuerda a mi infancia cuando bailaba danza. Me gustaba mucho bailarla. ¿Qué te provoca comer, Jimmy? Maestro, Bastante es decirlo, swing, pero una comida con No, bastante cuidado. sabor. No, por eso. Langostino, sudadito o como me los hagan. Yo voy a meterle un triple. Un seco triple. triplecito? Voy a meterle camaroncito, tollito y voy a añadirle jaiba. Ay, pita. Jaibita. Cuidado. Yo voy a reforzar la proteína con un sancocho de ñato con bastantes coco. Maestro, yo siempre he querido preguntarle, ¿usted cómo comenzó a interesarse en la música? El pueblo donde yo nací es un pueblo muy musical, Claro. ¿no? A orillas del río Atrato. Claro. Y en la casa que me crié, pues esa era una casa, como decir, la casa del ritmo. Claro. Ahí eso se tocaba guitarra, se cantaba todas las noches, llegaban los mejores guitarristas. Claro. Eso era un saborinche esa casa. No, me imagino. Entonces yo nací como muy influenciado. La banda de Quibdó también me influenció cuando pasaban tocando los músicos por ahí. Jimmy, ¿a ti qué te motivó a la música? Por ustedes siempre abrieron la brecha, abrieron ese espacio musical y esa admiración que le tenemos. Nosotros aquí en Buenaventura consumimos demasiada salsa, y usted lo sabe. Y nosotros aquí amamos a Guayacán, los amamos a ustedes. Es más, le cuento una anécdota. Verbena del Firme. Yo soy del barrio del Firme. Firme, sí. No hay aguacero que valga. La ¿Usted se noche acuerda? Que se vino una tormenta, Una un tormenta. aguacerote, Yo era uno de los que estaba ahí parado al y frente la viendo a gente, Guayacán. y la gente esparciendo y nosotros Claro. montamos el coro. Claro. No, no hay pues, aguacero. no hay aguacero que valga, que valga, que valga. Queremos encontrar. Queremos vivir en paz. Queremos vivir en paz. Yo vi
visito regularmente la escuela del Palenque Primo Hermano porque me gusta que me enseñen cosas nuevas. A mí me pusieron a interpretar el Día de la Afrocolombianidad, el personaje de Joey Arroyo. Es un cantante de salsa. La canción La Rebelión. Aprendí a tocar la marimba, el bordón, la requinta y he aprendido a mejorar mi voz. Quisiera convertirme en marimbero y cantador profesional. Y las mujeres en combo cantan y tocan guasá. La reina de la melodía es una negra muy linda. Trabajamos por salvaguardar la música tradicional de marimba y los cantos tradicionales, toda vez que son patrimonio inmaterial de la humanidad. Gracias a un convenio que tenemos con una escuela, estamos trabajando con alrededor de 220, 250 niños. El propósito desde ayer, desde hoy y para siempre será hacer buen uso del tiempo libre, pero además sembrando semillas de tradición. De esta forma garantizamos que la música del Pacífico trascenderá por muchísimo tiempo. Yo les pongo siempre a los niños como ejemplo mi experiencia. Yo tenía 10 años y ya llevo 40 años en esto, entonces que dentro de 40 años estos niños sean los que lleven esta bandera, que lleven la tradición del Pacífico hasta el infinito, hasta el fin de los tiempos. Escuchar el sonido del bombo, de la marimba, del guasá, es estar en comunión con el territorio, con nuestra selva, con nuestros ríos, con nuestro mar, y eso hace que nosotros vivamos en paz. Qué bonito cantan, qué bonito tocan. Muy buena labor, profe. Toda esa música, ¿qué significa para usted? La música del Pacífico, la región de nosotros, se divide en dos grandes regiones. La región del norte, que es la del Chocó, está la chirimía, que su base son los vientos y la percusión, pero el clarinete y el bombardino, lo que vino de Europa. Ponle cuidado a la cosa. Y la música del Pacífico Sur, es decir, desde Buenaventura hasta Esmeraldas, Ecuador, está hecha con base en la marimba. Y esa marimba la trajeron nuestros antepasados de África. Entonces ellos la volvieron a armar acá en el proceso de recomposición social. Armaron su marimba, que es como decir el piano de la selva. En el Chocó tenemos la música de viento. Entonces son músicas diferentes, pero muy hermanadas. Es que la música también es sabor y baile. El olor de esta comida, ¿ves? El sabor tiene mucho que ver con la música. Claro, es que nosotros somos diferentes. Comemos diferente, hablamos diferente. La música de nosotros no suena como la salsa de otros países. La salsa de nosotros sabe a pargo rojo. A pelada. A pelada. A Boca Chico. A boca chico, a chontaduro. No se puede desligar uno de las raíces, ¿no? No. Esto es música, porque la comida del Pacífico representa esa musicalidad en el sabor. Y el olor. Cuidado, una sustancia, pero... Y Jimmy, hay tanta conexión
cuando Jimmy dice que esto es música, que casi siempre los pescadores, cuando están en su labor, están cantando. Hay una conexión directa. Ellos siempre están cantando, sea con las tarrayas, sea el que está buscando el piacuil o la piano. Eso lleva una música inmersa. Siempre, sí, es ¿no? correcto, siempre. Nosotros somos de cultura de río y de mar, nosotros los del Pacífico, Sí, sí, claro. ¿cierto? Tenemos los dos. Entonces estamos muy conectados con el agua, por ejemplo, con la naturaleza del agua. Eso es parte de nuestra naturaleza, esa humedad relativa. Y somos de una tierra que es caliente pero húmeda. ¿Cómo te imaginas que va a sonar la música de acá, de nosotros, del Pacífico, en un futuro no lejano? Pues maestro, mire que yo veo que usted está siempre preocupado por que la música de nosotros cada día esté más moderna, pero sobre todo para que abrace al mundo. Y entonces yo veo lo que usted está implementando, la manera que está manejando el brazo y todo eso, y yo me dejo llevar por eso, y yo digo, sin perder nuestras raíces, ya que usted es uno de nuestros líderes, ese sonido del brazo, ese sonido del bajo, que lo veo Universal, que también... un sonido más universal, menos típico. Y le seguimos aprendiendo. O sea, puede ser 30, 40, 50 años, tenemos que seguir estudiando. Claro. Hay que estudiar. ¿A qué se les parece la música que están tocando? ¿Al mar, a las gaviotas, al aguacero? La música del Pacífico me llena de pasión, de alegría. Siento que estoy en la selva, escucho mar, río. Maestro, ¿qué tenemos que hacer para que nuestro grupo musical lo dure mucho como el suyo? Tienen que ponerle mucho amor, querer mucho esto. Tienen que obedecerle mucho al profesor. Maestro, una pregunta. ¿Cuál es el secreto para componer muchas canciones? Bueno, es que te tiene que gustar primero mucho la música para sentir esa inspiración. Y cada vez le cantas a una cosa diferente. Una vez le cantas al río, algo que pasa en el río. Otra vez le cantas algo que pasa en el mar. Otra vez le cantas, te inventas una historia. No tienes que haberla visto, no se la puedes inventar. Imaginación. Me gusta ese tema. Ya me lo aprendí, ya me lo aprendí. La música es un arte. Cuando te digo arte es porque es una expresión del espíritu. Esa expresión que viene del alma, del espíritu, es para llevársela a los demás. Eso se siente que estamos dándole alegría a nuestro pueblo, al barrio, a nuestra ciudad, a nuestro país, al mundo entero cada vez que tocamos, que hacemos música. El proceso de aprendizaje musical no comienza, él brota. Desde lo más adentro del ser, uno ama la música. Y ya lo que viene es a acompañar, la escuela viene a acompañar, a moldear ese espíritu que habita en ti, que habita en cada ser humano que tiene la música por dentro. La escuela sirve para llevar y pulir esa madera, irla moldeando hasta forjar un músico. Pero realmente el proceso nace adentro. Entre las visiones de lograr con mis alumnos que sean personas de bien, que además de ser excelentes músicos, sean excelentes personas, pero que también sean profesionales en diferentes ramas del conocimiento. Vamos para adelante y vamos a demostrar que el arte es fundamental para el proceso de hermandad, de unidad en el territorio y a nivel nacional.
Colombia, potencia de la vida.